tilarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit forsikringit sillimmasiisarfiit? Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Ja, minut. Immikkoortut aappaa aallartippoq, Young Guns taavalu Nagdlunguaq. 30 sekundit missaat ingerlareertillugu sulisertitseqanngilaq. 1-2, 2-1 Nagdlunguamut. Suumi oqallisigivaat? Ilumut pissanganarpoq. Nagdlunguakkit saasissipput. Uani. Holdip allattorsimaffii qiviaraanni aamma Nagdlunguakka aamma inuusuttortaqaluttorujussuupput, tassa generationsskift tilbageleersimapput ila. Aamma takuneqarsinnaavoq 2006-ernisani allaat arsaattoqarput. Taava Inutsiaq Davidsen. Maannakkut misilittagarujussuarmik maannakkut pissarsivoq. Tassa pissanganarpoq. Ukiuni tulliuttuni aamma takillattaarnissaa ilimanarpoq. Aap. Massakkut Nagdlunguaq. Young Guns periarfissarsiorput. Forsvar inissisimalluarpoq. Aap. Periarfissaq. Utaaq. Young Gunsinut. Uu, målmandiat. Målmandiat. Torrallavillugu annaappa. Periarfissaq. Maani aallartilluarpoq anden halvlegimi. Uu. Niklas Kleist. Nangillugu isertitseriaraluarpoq. Qulaatilaannguarlugillu. Nagdlunguaq. Nagdlunguaq. Uu. Nummer 11, Roa Bernhardsen. Måleriaraluarpoq. Indkast, målkast. Nagdlunguaq, Nagdlunguaq. Young Guns. Kannalu arsaq ingerlaarpoq Niklas Kleist. Nakutsiaq Andersen. Uu. Sinani anisimagami. Young Guns periarfissarsiorput. Målmandiminnut. Uu. Young Guns, målkast. Jeremiassen. Siumut. Aamma anivoq. Nagdlunguaq periarfissarsiorput. Målmandi siuaqataavoq maannakkut. Aamma uteqqippoq. Kontra. Lars Erik Reimer tunisillualaarpoq. Aa. Målip uniilaarsi. Isertingajaavippa. Niklas Kleist. Niklas Kleist arsalerillaqqittorujussuugami. Aa. Nagdlunguaq. Nagdlunguaq målkast. Lars Erik Reimer siumut. Katumaassinimut tunniutinngeqqalaarpaa. Massakkut. Lars Erik Reimer, Katumaassin. Uterteqqillugu. Forsvarilli piareersimaffigivaa Aqqalunnguaq Abelsen. Young Guns. Nagdlunguakkut periarfissarsiorniarput. Tassa ulluni kingullerni unammiuaarnerit arlallit ingerlanneqarput. Oj, utaannaqami! Lars Erik Reimer. Saasisseriataaraangat ulorianartuaannarpoq Nagdlunguakkut. Kigaatimik ingerlaartilaariarlugu tassanngaanniit saasisseriataaraangat ulorianartorsiortuaannarpoq. Isinngikkuni, isingajatta. Nagdlunguaq pingasulaartillugu. Young Gunsi eqqumaffiginerusariaqassavaa. Una puulia pissanganarsiallak. Aap. Aamma ala. Nammineq suli 15 minutsit. Suli aalajangerneqanngillat ajugaanissaat. Ilumut. Suli. Suli tamarmik periarfissaqarput. Aap, aap. Young Gunsikkut inuusunnerima isernikuupput. Aiko Nielsen. Aiko. Akiani periarfissarsiorpoq Young Guns. Nagdlunguaq. Frispark. Aamma. Sungaartilerneqarpoq nummer 13, naa. Ussiuna. Takunngitsoorigaanni qassi. Uanga aamma. Katu. Lars Reimer piareersimapput. Aammalu! Isertillugu. Isertillugu Lars Erik Reimer. Kusanavissumik. Ja. 4-1. Takunngitsoornarpoq qassit paasinngilaat Aimar Siligaannis. Nummer 19-iugunarpoq. Nummer 19. Uani qaanimasammat allarterneqaqqaalaassooq. Tassa unammineq pissanganarsiallaqqittorujussuuvoq. Aap. Nagdlunguaq ajugaassagimik pingasuullutik 6 pointeqartussaapput. Lars Erik Reimer. Tassalumi iserteqqillugu. Pingaseraarluni Nagdlunguaq tallimaraartillugu. Lars Erik Reimer. Lars Erik Reimer. Isertitsivoq. Sukataallaqqitsinera tamaat nalunngilarput. Arsartinnik malinnaasartuusugut. Ajugaarusussuseq pigisarpaa. Young Guns. Young Gunsit angummanniassagunik iliuuseqartariaqarput. Målmandi paarlassimavaat Young Gunsikkut. Angutinnguaq Abelsen isersimavoq. Indspark, Young Guns. Aammalu akeqqaminut tunniussiinnarlugu. Niklas Kleist. Arsaq tiginngitsoorpaa. Young Guns. Indsparkertussanngorput. Angummanniassagunik iliuuseqartariaqarput. Frispark. Katu Madsen. Nisimaqataavallaanngikkaluarpoq. Ja. Frispark 1-1. Young Guns isertissanerlugu. Forsvar piareersimalluarpoq. Niklas Kleist. Arsaaruminaaterpasittaqaaq aamma Niklas Kleist. Soorlu una frisparkiusoq. Frispark. Unamminermi uani timit atingaatsiartissaassavaat. Aap. Minut kingulliit. Aap. Nagdlunguaminngaanneersoq Niklas Johansen asaasuutigaluni pigami. Suliaqaqaaq. Isiginnaartut ersaartariaqarsiuk. Qasikkassannginnillu anføreriat oqarfigarpalippai. Lars Erik Reimer isimmitsisinnaalakkasiigami misilissavaa immaqa. Ilimanaq. Tassami. Sakkortoq. Inissilluaraluaqaa. Aap. Mål napasuat eqqiinnarlugit. Frispark immaqa. Naamik. Frisparkisimanngilaq. Young Guns. Aammalumi qeqqanut. Tunniutiinnarlugu. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Nagdlunguaq saassussivoq. Arsaq aquppaat maannakkut. Tassa saassusseriataartarnerat taakku Young Gunsip eqqumaffigivinngilai. Frisparkitut uani aatsaat ullumikkut ingerlatsiinnarnikuugamikku. Frisparkisinnaagaluartut fordeleqartillugu taava nalunaarutigaat dommeri. Taamaalilluni Young Guns pingasunik frisparkilersitsisimasoq. Young Guns indsparkertussanngorput. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Carl Louis Sandgren, Katu Thomassen, Niklas Johansen. Piffissaqarluarput. Aap. Oj. Soorluuna frisparkiusoq. Aajuna kigarlatsinnerani. Aap. Niui attoramigit. Ajorpallaannginniassasoq. Takanna angiarpasippoq. Nuki tassani annersillugit annernartaqigami. Aap. Tassa aamma una qaalaarniarlugu unammiuaarneq, ulluni makkunani unammiuaarneq assigiinngitsorpassuit ingerlanneqarput. Soorlu Aasianni badmintonerteqarpoq, Nuummi bordtennis, U18-illu assammik arsartartut Maniitsumi aamma ingerlanneqarluni massakkut. Arlalinnik timersuuteqarluni toqqagassanaasut amerlassaqaat. Nagdlunguaminngaanneersoq Niklas Johansen. Akiarlu annippaat aningaatiarsimagami immaqa iseqqinngitsuusoq. Kinaga? Nummer 10. Henrik Kleist, mianersoqqussummik nittaavigineqarsimavoq. Nagdlunguaq. Assut taanna pikkoriffigerpasippaa Nagdlunguup. Young Guns. Periarfissarsiorput. Niklas Kleist. Nagdlunguakkut. Målmand piareersimalluarpoq. Angutinnguaq. Arsaq ingerlaterujoorpaat Nagdlunguakkut. Aamma tunniussaqarpallaarnani Young Guns. Aarleriaraluartut. Massakkut Nagdlunguaq. Tassa piareersimavoq. N48. Hjørne. Måli napasui eqquinnarlugit Carl Louis Sandgren isertitseriaraluarpoq. Massakkullu Young Guns periarfissarsiorpoq Niklas Kleist. Aammalumi målmand. Young Guns. Indkastilerput. Indspark. Indspark. Isaisseriataarput. Målmand Angutinnguaq piareersimavoq. Angutinnguaq. Marluugaluarpoq. Saasissi. Angutinnguaq iserluarpoq. Annaassisaqattaarpoq. Akisussaaffimmik tigusilluarpoq. Massakkullu. Måli qulaatilaaginnarlugit. Carl Louis Sandgren. Måleriaraluartoq. Massakkullu Young Gunsit aamma iluatsippallaarnagu. Arsaq Young Gunsiniit attorneqarsimammat Nagdlunguaq indsparkerput. Lars-Erik Reimer. Katumaasinnimut. Aammalumi. Tunniussaa iluatsippallaarnani. Time out pisariaqartikkaluarpaa. Unammineq 10 minut sinnerlugu ingerlareerput. Oj. Nummer 19, Miki Christensen, isertitseriaraluarpoq. Aammalu anisiinnarlugu Young Guns indsparkertussanngorput. Chris Abelsen. Aammalu tunniussani iluatsippallaarnagu. Nummer 3. Iseqqissimavoq. Niklas Johansen, Niklas Johansen, qujanartumik ajornerisimanngilaq. Aiku. Aiku Nielsen periarfissarsigaluarpoq akin tunniuteriaraluarpaa aamma iliminut. Oj. Chris Abelsen. Alleraluarpoq. Sakkortuumik. Periarfissarsiorput. Tassa. Oj, isertingajalluinnarlugu. Stop. Arsaanut uumarisseqqikkami. Illuanullu. Young Guns målmandiat piareersimalluarpoq maannakkut. Nallunnguaq. Aammalumi målmandip tiguaa. Arsaq anivoq. Young Gunsinit. Måleriaqattaarput Young Gunsikkut. Young Guns indspark. Niklas Kleist. Ingerlatsivoq. Kenneth Jeremiassen. Aputsiaq Andersen. Henrik Kleist. Kennethimut. Aputsiaq. Niklas Kleist. Aammalumi iluatsippallaarnagu. Saisseriataarput aasiit. Lars Erik Reimer. Lars Erik. Målmandi. Målmand angutinnguaq. Abelsen. Assersuisaqattaarpoq. Ja. Iserluaqaaq. Unamilluarpoq. Aamma. Isernermininngaanniit akisussaaffimmik tigusilluartut taaneqarsinnaavoq. Arsaq Young Gunsinit anisinneqarmat Nallunnguaq. Indsparkertussanngorput. Marco Leibhardt. Aammalumi. Angimerillu. Young Guns. Suli. Periarfissakkullu. N48. Målmand assut iserluarpoq. Assut. Timersunngaatsiarput maannakkut, nukersunngaatsiarput. Tamarmik. Taamaappoq. Aamma qasiaatupput. Pissanganarpoq qanoq inissikkimaarnersoq. Nallunnguakkut ajugaappata, ja, ajugaassappata. Oj. Skruingaatsiarami. Akunngitsoorpaa. Young Gunsinit attorneqarsimammat Nallunnguaq indsparkertinneqarpoq. Massakkullu Katu Madsen. Aammalu soorlu. Naamik. Niklas Johansen. Lars Erik Reimer. Niklas Johansenimut iserteqqillugu, tassalumi isertillugu. Nallunnguaq arfinileraartillugu. Niklas Johansen isertitsivoq. Lars Erik Reimer tunniuttagai inittaqartaramik ilaa. 6-1. Målmandi atsiaasissivoq. Young Gunsikkut målmandertik sassartippaat. Heiko Nielsen, Ras Abelsen, Niklas Kleist, Ras Abelsen, Heikomut. Aammalumi målmand anisiinnarlugu. Time out. Nagdlunguaq. Nagdlunguaq. Time out. Tusariarti. Qanoq illersuinnassanerlutit immaqa. Hej. Qivi. Imanna inissisimassuugut. Ila. Paasinarpa? Team time out. Arsaq uanikkaangat una appartassaaq, una piimun, una pressilaarluni. Sukkasuusariaqarput. Una presserissaaq, qeqqa imaattoraarput, qaangernagu. Qullasippallaarutut ulorianarami. Uani imaaliorluni eqqaamallugu stresserigaangassi talisi atortariaqarpasi. Ila, arsaq naqqanut tunniunneqassagaluarpat. Naqqanut tunniunneqarpat uangaassooq una apparluni. Qeqqa, qeqqa. Paasinarpa? Yes, tassa Young Gunsikkut overtal, tassa målmandi siuartinnera Nagdlunguakkut piareersarfigivaat qanoq forsvarerfigissanerlugit. Tassani Lars Erik Reimer inissitsiterisuuvoq qanoq iliuuseqarlutik. Massakkullu Nagdlunguaq periarfissarsioraluartut. Young Guns arsaq tiguaat. Young Gunsinik attapillanneqarsimammat. N-48. Indsparkerput. Niklas Johansen. Utimut Carl Louis Sandgren. Uterteqqillugu. Nagdlunguaq indsparkertussanngorput. Niklas. Siumut. Aikumut. Lars Erik Reimer. Young Gunsit presseripput. Illersuipput. Aamma tupinnanngilaq maannakkut målini tallimanik kinguaqqagamik. Angummateriassaginik imaluunniit. Qanilleriassaginik taamaaliortariaqarpoq. Young Guns periarfissarsiorput. Målmand siuaqqavoq. Isumaqatigiissutissat atorpaat maannakkut Nagdlunguakkut time outeramik isumaqatigiissuttartut. Iluatsippaat forsvarernermik. Lars Erik Reimer. Marco Leibhardt. Frode Bernhardsen. Kakkaak. Qaangerluavillu. Isertinngitsuulaavinnarlugu. Lars Erik Reimer. Aap. Suli målmandi Saasissitippaat Young Gunsikkut. Taamatut saassussineq Young Gunsikkut sungiusarluarnikoorpasippaat. Aap. Aanam tassa Aiko Nielsen. Isertitsivoq. Saassussineq iluatsillugu. Uanma maluginiarneqarsinnaavoq forsvar iluatsinngitsoornera Lars Erik Reimer aninera. Aap. Aamma tassaniisimasinnaavoq. 6-2. Arsaanni nuanneq. Frispark. Katu frisparkilerpoq qassissaat. Aappassaat. Aappassaat. 3 minut 35 sekunder. Kiserngorput. Qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Normalement taarsersimavaat, takannalu arsaatumik. Qorsummik kiateqarpoq Ras Abelsen. Niklas Kleist. Ras Abelsen. Oj. Ui. Oj. Mål. Eqqivinnarlugu. Nallunnguaq periarfissarsiorput. Presseriinnarput. Young Gunsik. Frispark tunuaninngaanniit ajattaagami. Pingajussaa. Uani minutsit kingulliit frispark amerlaniarunarpoq soorlu. Aap. Tassani akiuunneq. Young Guns saassussipput. Periarfissarsiorput. Niklas Kleist. Niklas Johansen eqquinnarlugu. Lars Erik Reimer iseqqinnikuugami oqaluffiginiappaa ilani. Young Guns suli periarfissarsiorpoq. Niklas Kleist. Aputsiaq Andersen. Kins Jeremiassen. Ras Abelsen. Ala. Oj. Aammalu siumut piiginnarlugu. 2 minut 24 sekunder. Qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Aap. Tunniutiinnaganngillat uku inuusuttut Young Gunsikkut. Taamaappoq. Sungiusakkaminnik maannakkut aallartitsipallamik. Tassuuna unamminermi qanormaa inissinniunnerit pissanganartorujussuupput. Saassussineq imaat misissutakkatik atorluarlugit isertitsingajaveqattaarput. Minutsit, 2 minutsiuinnartut naammassinissamut. Unammineq tullia aamma pissanganarpoq T-41 Nattoralik. Aap. Nalunaaqutaq arfineq-marlunut. Tassanilu T-41 ajugaassappat. Aamma puljemi pissanganartorujussuarmik aamma inississapput. Nattoralikkullu naligiiginnarneq ajugaanerlu naammagisinnaavaat. Aap. Aammalu isertillugu. Inissittarami aamma isimmitsillaqqikkami. Aiku. Aappassaa isertitsivoq Aiku. Presserillutik målmanderlu atorluarlugu. Mål pingasuinnanngoqqipput. Aap. Arsaq pissanganaq nuanneq. 1 minut 5 sekunder. Aamma. Lars Erik Reimer. Aamma. Malumi akeqqani tuniinnarlugu. Niklas. Akiani piareersimagaluarpoq. Tamarmik aallaamapput. Piffissaq kingulleq. Taama. Minutsit, sekundit 41. Isertitsisaqaqqissanerluni. Pissanganaq. Taamaappoq. Young Guns periarfissarsiorput. Aammalumi målit uniorlugit. Nallunnguaq. Sekundit. Sekundit ikittuaraananngorput. Katu Madsen. Assip. Asserluarpaa. Sekundit 12 qaangiuppata. Unammineq naammassissaaq. Carl Louis Sandgren, kingumut. Arsaarnaavoq. Tamarmik semifinalimi angipput. Tassalu unammineq naammassivoq. Takassa. Nagdlunguup anføreriata Lars Reimer ilani sukasarpai. Arsaq nuannertorujussuarmik ingerlavoq ataatsimik isigalugu. Aap. Tullinnguullutik arsassapput T-41 Aasianninngaanneersoq kiisalu Nattoralik Paamiuninngaanneersoq nalunaaqutaq tallimanut aallartissapput. Inuusuttorsuit piukkunnaqaaq uku aamma. Uani unamminermi arsartuarnerpaatsoq erneqarpoq N-48-minngaanniit nummer 5, Lars Erik Reimer. Lars Erik Reimer. Tupinnanngitsumik. Aap. Aamma arsarluaqigami. Ja. Nattoralik unammilerpata. Arfineq-marlunut. Aap. Oqaraagut tallimanut. Aa, nalin. Yes. Uteqqikkumaarpugut. Jep. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS operatøritut ilinniartussarsiorpugut, Soqutiginnikkuit mittarfikkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit.